Bismillah. Il était une fois une fille qui s'appelait Warimangan. Ses parents l'envoyaient garder les champs. Leur champ était loin du village, dans un endroit où il y avait beaucoup d'animaux sauvages. Le lion a observé que Warimangan venait toute seule chaque jour pour garder les champs. Alors, il décida de la croquer. Un jour que Warimangan était près de la hutte pour préparer son repas, le lion roi de la brousse s'approcha d'elle et la salua en ces termes. Wariman ini Congo. Warimangan, bonjour. Warimangan lui répondit en chantant. Warimangan ni Congo. Warimangan jambi ni Congo. Ni fatun ya foleye. Kona jara fagane. Jara kamileba. Fagane. Kojeme kumba. L'année no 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 bibi. Le lion, en entendant cette chanson, prit peur et s'enfuit très loin. Le lendemain, le même lion revint avec l'intention de croquer Walimangan. Le roi de la brousse se tint devant la fille et la salua en ces termes. Waliman ni Congo. Walimangan, bonjour. Walimangan lui répondit en chantant. Walimangan ni Congo. Walimangan jembe ni Congo. Ne fatuni afoneye. Kona jara faganeye. Jara kamileba. Faganeye. Kojeme kumbala. Neku no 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 baby. Le lion, en entendant cette chanson, prit peur et s'enfuit très loin. Chaque jour, les choses se passaient ainsi, et la fille n'osait rien dire à ses parents. Un jour, elle se décida à en parler à ses parents. Papa, chaque fois que je vais au champ, un lion vient me provoquer pour me manger. Je chante pour lui en disant que mon père va le tuer. Alors il prend peur et s'enfuit. Le papa répondit à sa fille. Ne t'inquiète pas, demain nous irons ensemble au champ, et ce vieux lion, je vais le tuer. S'il vient te saluer, ne prends même pas la peine de répondre. Le lendemain matin, ils partirent tous deux au champ. Sans tarder, le vieux lion arriva et salua comme d'habitude, mais Warimangan ne répondit pas. Le lion salua avec fureur Warimangan, ne répondit pas. Le lion s'approcha de la hutte et salua en vociférant. Warimangan et Congo. Silence. Le lion était maintenant tout près de la fille, et son papa, voyant la fureur du vieux lion, eut peur et dit à sa fille, Warimangan, de répondre comme d'habitude. Warimangan répondit au lion comme de coutume en chantant. Warimangan ni Congo. Warimangan jembe ni Congo. Ne fatuni hafoneye. Kona jala faganeye. Jala kameleba faganeye. Kojeme kumbalane kun. Olon, olon, olon. Baby. Le lion, en entendant cette chanson, prit peur et s'enfuit très loin. Le soir venu, Walimangan et son père rentrèrent à la maison. Le papa raconta à sa femme ce qu'il avait vu. Vraiment, ce lion est dangereux, on ne peut même pas le regarder de face. La mère de Warimangan dit, c'est bon, moi j'irai voir ce vieux lion. Le lendemain matin, Warimangan partit avec sa mère. Celle-ci était armée de sa lance. Ils arrivèrent au champ. Ce jour-là, le vieux lion était pressé de les voir arriver. Le lion roi de la brousse et de la forêt arriva majestueusement et salua. Walimangan et Congo. Pas de réponse. Walimangan et Congo. Silence. D'un bond, le lion était tout proche de la fille. Walimangan et Congo. Silence. Au moment où le vieux lion voulait s'abattre sur la fille, sa mère lui planta sa lance dans le cœur, et le vieux lion mourut. La mère coupa la queue du lion pour l'emporter au village comme preuve de son action. Le soir venu, Walimangan et sa mère rentraient au village. Dieu subhanahu descendit du ciel et arracha le fer de lance de la femme en lui laissant un bâton simple, en disant « Il n'est pas bon que la femme soit si courageuse et même plus courageuse que l'homme. C'est pourquoi je lui retire l'arme en fer en lui laissant un simple bâton. C'est pourquoi la femme bobo n'a que le bâton simple comme appui, tandis que l'homme a le bâton armé du fer de lance. »